Rally khaimani kaisano naharmung chini illegal immigrants Bangladeshis tei Rohingyans ni je chwng abono detect, deport khaiwi borokno taisa Bangladesh rohornani bagwi. So chwng tini aro Honorable CM of Government of Tripura, Chief Minister, bono chwng through SDM Jampuijala ni hoite kaisa memorandum rohorjakha. And bo to sao, thapnoi thik ase action nanai. And tumuno action naya hwnkha hwnkhe abo chwng sijaknai, tamni bai Tripura o action najakya. Karon joto jaga hai Assam hai jaga o, Uttar Pradesh hai jaga, kwbangma jaga omono twi Government of India ni hoite 19 May o jephru declaration rijakha je Home Affairs, Home Minister Amit Shah ni hoite, aboni bagwi chwng tini joto Tripura haste o tini mono twino chwng jata jaga jaga o tini o memorandum rijagwi tongo je Tripura o bahaino detect, deport of illegal immigrants and Rohingyas from Tripura hai se. Hwnkhe je SDM ni bwkhaktwi bo bahai rok borok sano o amchaio to de tong ba bo bahai rok? O amchaio to de tong kwrwi, abo borok rwtungnai ebong public bo rwtungnai. Tongmano omo hai wng tong hwnkhe kuno dino phano chwng Bangladesh tei Rohingya songno o jaga o kuno amtwi sep rwjak glak je Tripura haste tongnani. Karon Tripura wngkha mostly drastically chwng occupied by illegal immigrants. Omo agini simi choba khai phaio. Chwng jotono chini Tiprasa rok chwng choba khai phaio. Chini 1968 aphuruni simino chwng TSF, TUJS ni hoite omo choba, omo kebo khoroksa individual ni choba ya omo, joto entire as a whole Tiprasa ni choba wngwi mo tini chwng joto choba khai tongo. And omo choba success wngdang nangya abo saimanya, phiyaba nwng being a Tiprasa, nwng bo abo aro logi ma rwnai. But chwng tini nukha, kwbangma Government of India ni Home Minister ni hoite jephru declaration jakha BJP ni Jonojati Morcha chup, o jaga Congress ni chup, even o jaga o CPM ni to totally chup, because drastically chwng nukgo in the past CPM regime, aphuru no Bangladesh ni je o borok phainai rok, we are surrounded by three sides of the border, Tripura ha. Ambai a jora o no Bangladesh aswk phaimani yagulo chwng tini borok bebak chup khe tongo. Tipra Motha, YTF, TWF no kaisa khorang tisawi tongo, abo illegal immigrants no go back, detect, delete and deport khainani bagwi hai se. Abo tumungno Government of Tripura naya hwnkha hwnkhe abo chwng Government of India bai chwng letter rohornai, choose khainai, fight khainai, haiya khe abo kunu tamo, kunu solution ni bising wngya hai se. Government of Tripura ni borok tini obo initiative naya hwnkhe borok obo knowingly khaiwi tongo hai se. Obono sitwi obono detect khaiya, deport khaiya. And Tripura o sudu thuruk bosong ni simi no illegal immigrants hai se. Hindu Bangali bo kwbangma tongo hai se. 1971 Liberation War o kwbangma hapjak abo. Chwng joto sio chini Tripura haste ni kahini. Chini itihas chwng joto sio hai se. Kintu o jora o point o Government of Tripura only for vote bank politics ni bagwi uansuk tong hwnkhe chwng abo borok Government of India ni borok kunu responsibilities naya wngmani abo srai srai bo nukjaknai hai se. Kana nai tongkha 19 June hinkhe 1 month kanai jepta notification hokmani ya. Bobo hai choba Tiprasa rok khai man jodi no obono rutugwi kariya hinkhe. Se abono ang koinani muchungo chini media ni bisingtwi chini Tiprasa rokno. Tipra Motha, YTF, TW wng simi choba khaikhe choba success wng glak hai se. Nwng sak sak o Tripura hani, o hani bwsa Tiprasa wngwi na nwng BJP ni colour, nwng CPM ni colour, na Congress ni colour, na Trinamool ni colour hinwi nwng sak sak uansugwi tong hwnkhe BJP ni Jonojati Morcha to until and unless bongni o Tripura ni je tongnai borok kok saya khe borok chup, bukhugo pura sellotape thejak hai se. Same wise, Jitendra Chaudhary, Manik Saha song jephru kunu sai khe borok bo sellotape thejak hai se. Chwng Tiprasa rokni bagwi kok rwi phaio Bubagra ni netritwe, Bubagra ni leadership o chwng agi bo sao je Tiprasa ni hamkrai ni bagwi, Tiprasa no permission, permanent solution nani bagwi hai se. So aboni bagwi Tipra Motha simi daityo yamo, being a Tiprasa nini je CPM phan khaitwng, BJP phan khaitwng, Congress phan khaitwng, nini bo daityo hai se. And kwbangma tini Tiprasa o ST cell Congress o bo tongo, thaisa kok saya ko hai se. Tini choba o ongkhor ya ko, ongkhor di hai se. So only for vote bank politics ni bai simi khai hwnkha hwnkhe bwskango abo public no jobab rwnai borokno.